Boros Kadazandusun toun kotolu. Kopisanangan tanganak ngawi, nunu kabar dokoyu? Alansan do ongolidas kou ki. Tudu pembelajaran tokou baino nopo nga kumoiso, momogono pangan tumanud peta, kumoduo, monimbar ponguhatan kokomoi jadual. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah yang pertama, melengkapkan perenggan mengikut peta, yang kedua, menjawab soalan mengenai jadual. Aktiviti koiso, ponuhuan gonopo pangan tumanud peta. Aktiviti 1, arahan lengkapkan perenggan mengikut peta. Id suang buuk aktiviti dokoyu, bolikan 38, momogonop kou pangan tumanud peta. Dalam buku aktiviti kamu, muka surat 38, kamu akan melengkapkan perenggan mengikut peta. Tanganak ngawi, uhupai dokoyu, i Adi papatarang kumaa di Joni poingkuro mongoi id muzium. Murid-murid, kamu akan menolong Adi menerangkan kepada Joni bagaimana untuk pergi ke muzium. Ambalut, tudukai oku po ralan mongoi hilo muzium. Kawan, tunjukkan saya bagaimana perjalanan pergi ke muzium. Ba, intangai to iti peta mantad hiti. Ba, mari lihat peta ini. Dari sini kumaa hilo muzium. Pergi ke muzium. Baino hiti kito, sekarang kita berada. Tanganak ngawi, nunu ngaran ralan ilo'd pinosilou? Murid-murid, apakah nama jalan yang dikuningkan? Oh, otopot, ralan tikus. Sisimbar nopo hiti di nga ralan tikus. Sumusuhut, kita teruskan. Tumulid nopo tumanud dilo, jalan lurus mengikut. Oh, otopot, tumulid nopo tumanud dilo ralan tikus gisom korikot id, jalan lurus mengikut jalan tikus sehingga sampai di, nunu ngaran ralan sumusuhut di oruban? Apakah nama jalan yang dijumpai seterusnya? Otopot, ralan luong. Sisimbar nopo di hilo nga ralan? Hoo, ralan luong. Kumilong id wanan tumanud ralan luong gisom korikot ralan taman. Simpang ke kanan mengikut jalan luong sehingga sampai ke jalan taman. Kumilong ponong wanan, okito nu o dot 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 id ralan diti. Simpang ke kanan, kamu akan nampak di jalan ini. Ba, tanganak ngawi, nunu okito id ralan taman, haro nunu? Intangai dokoyu ilo pinobolugu ilo. Otopot tanganak, haro sunsuyon. Betul murid-murid, ada jambatan. Katalib sunsuyon kumilong id gibang. Ilombuson nopo tumanud ralan muzium. Setelah melalui jambatan, simpang ke kiri. Teruskan perjalanan mengikut jalan museum. Ogumu o dot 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 id gibang om wanan diti ralan. Banyak dot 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 di kiri dan kanan jalan ini. Ba, tanganak ngawi, nunu ngaran ilo togumu id gibang om wanan ralan dilo? Murid-murid, apakah yang banyak di kiri dan kanan jalan ini? Oh, otopot, kawalayan. Ya, betul, perumahan. Okito nu o i dot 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 id tompok diti ralan. Anda akan melihat dot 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 di hujung jalan ini. Tanganak ngawi, nunu ngaran bangunan id tompok ralan diti? Murid-murid, apakah nama bangunan di hujung jalan ini? Otopot, museum. Pounsikou no i katarangan nu adi. Miagal nopo kumaa dia. Tanganak ngawi, aktiviti kumoduo, ponuhuan simbaru ponguhatan kokomoi jadual. Murid-murid, aktiviti 2, arahan jawab soalan mengenai jadual. Id suang buk aktiviti dokoyu bolikan 38, monimbar kou ponguhatan kokomoi jadual. Dalam buku aktiviti muka surat 38, kamu akan menjawab soalan mengenai jadual yang diberikan. Jadual kapamanahan bas mantad taman. Jadual perjalanan bas dari taman. Bas, timpu mamanau, pakayaan. Bas, masa perjalanan, tempat ditujui. Bas bontugan mamanau jam 7 dongosuab mongoi id Taman Poring. Bas bontugan berjalan jam 7 pagi pergi ke Taman Poring. Bas sumundu mamanau jam 9 dongosuab mongoi Taman Tusak. Bas sumundu berjalan jam 9 pagi pergi Taman Tusak. Bas puhawang mamanau jam 2 minsosodop mongoi Taman Villa. Bas puhawang jalan jam 2 petang pergi ke Taman Villa. Ponguhatan koiso, soalan 1. Jam kopiro o bas bontugan mamanau? Jam berapakah bas bontugan akan jalan? Mamanau o bas bontugan ontok jam ko. Bas bontugan akan berjalan pada jam dot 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 dot. Intangai dokoyu ilo jadual. Kamu lihat jadual itu. Tanganak ngawi, jam piro bas bontugan mamanau id suang jadual? Murid-murid, jam berapakah bas bontugan akan jalan dalam jadual? Oh, otopot, jam ko-7 dongosuab. Jam 7 pagi. Ponguhatan koduo, soalan kedua. Nonggo pakayaan di bas sumundu ontok jam ko-9? Di manakah tempat yang ditujui oleh bas sumundu pada jam 9? A, Taman Poring. B, Taman Tusak. C, Taman Villa. Honggo ti iso sisimbar di kosudong? Mana satukah jawapan yang betul? Intangai dokoyu id jadual honggo pakayaan bas sumundu ontok jam ko-9 dongosuab. Hinonggo? I manakah tujuan bas sumundu? Oo, otopot. Hilo Taman Tusak. Ponguhatan kotolu, soalan 3. Nunu ngaran bas sakayon nung mongoi ko id Taman Villa? Apakah nama bas yang anda akan naik jika ingin ke Taman Villa? Intangai dokoyu id jadual. Nunu ngaran bas id mongoi id Taman Villa? Lihat jadual ini. Apakah nama bas yang pergi ke Taman Villa? Oo, otopot, bas Puhawang. Ya, betul, bas Puhawang. Maan dokoyu suato sisimbar miagal diti. Kamu akan tulis jawapan seperti ini. Sumakai oku bas Puhawang di mongoi id Taman Villa ontok jam ko-2 minsosodop. Saya akan naik bas Puhawang yang pergi ke Taman Villa pada jam 2 petang. Bayahan tanganak ngawi tu korikot kou baino minsingilo boros Kadazandusun. Alansan video diti nu kaanu monguhup dokoyu mamagampot tudu pembelajaran tokou baino. Kopiruba tokou kawagu suai timpu. Tahniah murid-murid kerana hadir dalam pembelajaran bahasa Kadazandusun pada hari ini. Cikgu harap video sebentar tadi telah membantu kamu untuk mencapai objektif pembelajaran. Jumpa lagi pada masa akan datang.